Uku tunniussakka pappilissat aatsaannguaq umiatsiaararsortunut. Kikkut sumut killinnersut taakku malillugit nalunaarutigisassavasi maanga. Tassa massakkut erniinnaq aallassapput 20-ni qummut ukiullit arnat. Tassa Nuukullaap Nuuata tungaanut parrutissaasi utimut ikunga avannarliu Puttaqut Nuup nalaata tungaaniittoq uiariarlugu maanga pingasoria, marloria kaajallassavarsi. Marluk. Marloria. Soorluuna piariipajaalereersimasut amaanga. Umiatsiaaqqat nakkutilliisut imminnut avissaartuarnissarsi kissaatigaarput. Tassa agguaqatigiissillugu umiatsiaat ataaseq marlunnik nakkutigisaqartassaaq. Aap, printeri aniatitsisua kigaakuinnermik sinneri piguvarput. Aaku, pingasut suli aallersinnaavusi, aajukku marluk, pingasut. Tassa unammersuartitsilluni assut ulapinnartarpoq ilaannikkut. Tassa aallakaasut angusat tigorikkat naatsorsugassat allaqqissaagassat taavalu usuliarineqartartut assigiinngitsorpassuit nakkutilliisut aaqqissiunnissaat tamakku tamarmik isumagineqartaramik tassa ilaanni ulapinnartorujussuusarpoq unammersuartitsilluni. Soorlu uku naammatsipajaalereersimasut unammisussat arnat 20-ni qummut ukiullit taagussavassi. Tanja Olsvig Ilulissat. Aap. Pia Jensen Ilulissat. Pia Jensen Ilulissat. Aap. Malene Amundsen Nuuk. Aap. Karen Maria Jensen Ilulissat. Aap. Belinda Lange Qaqortoq. Aap. Frida Abelsen Qaqortoq. Aap. Angerlaq A. Olsen Nuuk. Aap. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataassaaq Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Aap. Ida Nielsen Nuuk. Aap. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Aap. Nukannguaq Aara Johansen Ilulissat. Aap. Taavalu 50-ini 59 ukiulinni peqataassaaq Johanne P. Tobiassen Nuuk. Aap, tamakkersimavusi. Inga, Qajaq, ungasinneq. Taavalu una Puttaqut. Tikittarfik naligeeriarussiuk. Aallartissavassi. Tassa arnat 20-nit qummut ukiullit takisuumut parrutissapput Nuukullaap Nuuata tungaanut maangalu utimut marloriassavaat taamaasillutik parruffitsik. Johanne, tunualaartit. Aap, ajunngilaq. Aallartilerpassi piareerussi, aajuna umiatsiaat malitassarsi. Piareerussi aallartissavassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, maannakkullu aallarput. Arnat inersimasut utoqqasaallu. 2021-mi qaannami unammersuarnermi takisuup parrunnermi peqataasut aallarput. Parruffik angutit naatsumik atornikuusaat marloriartussaavaat. Takusinnaavugut taakku siulliusut imminut qanittunnguullutik aallarsarput, tassa startnummer 75 aammalu 63. Taakkua siuarput. Tassa startnummer 75, Ida Nielsen, 35-49 ukiulinni peqataasoq. Taavalu sanilliunneqarluni startnummer 63, tassa Angerlaq A. Olsen, Nuumminngaanneersoq. Tassa taakku Nuumminngaanneerput tamarmik. Taavalu kingulliullutik malinnaarrapput tulleriiaaginnarlutik. Pissanganassaaq qanoq unit ingerlasoqarumaarnersoq. 15 17 ukiullit, 18 19 ukiullit angutit tullinnguupput. Taakkua naammassippata 20-nit qummut ukiullit angutit inersimasut unammiumaarput. Aap, tassa ajunngivissumik aallartittoqarpoq arnat inersimasut utoqqasaallu parrunneranni. Takusinnaavarpullu ippassaq naatsumut ajugaasimasoq Angerlaq A. Olsen siulersortaasoq aammalu malinneqarluni startnummer 75, Ida Nielsen. Aamma tulleriiaaginnavillutik aamma malinnaarrapput. Peqataasut ilai. Startnummer ersinngilaaginnaramik. Aap, aajuku takusinnaavugut tassa imminnut malisungaannavillutik ingerlaarput. Kisianni tassa takisuumooramik apeqqutaassaaq kina qasujaannerunersoq aammalu nukittunerunersoq. Aammalu kina pinertunerunersoq. Angerlaq A. Olsen tassa ippassaq naatsumut ajugaasoq. Aammalu kingullermi unammersuarnermi qajartullammanngornikuusoq siulersortaavoq. Tassa uani assimi takuneqarsinnaavoq imaq, ilaa qillariinnaq, ilaa aalalaartoq, tassani Sarfaq apeqqutaasarami. Tassa qajartortilluni pingaartumik seqinnertillugu kiattarpoq aammalu imerusunnartarluni. Tassa qujanartumik parruttut imertinneqartarput. Tassa imerusuttut nalunaaginnartarput imertitsisartunut. Aakkua ingerlaarnerminni soorluuna ilai kingullinngulaartut. Tassa nalinginnaasarpoq aallaqqaammut naligikanneriarlutik naggataanut siammariartuaartartut, aajuku tulleriinneri tassa Siammariartuaalaalereersimapput. Kisianni aamma imaattoqartarpoq. Sungiusarluarsimagaluarlutik aallaqqaammut nukinnik sipaariarlutik naggataanut atortaraat nukitik taamaalillutik angusarinerunissartik anguniarlugu. Aakkua siulliit pingasut imminut maliinnavillutik ingerlaarput. Nå, Lars, ajunngilaq. Qujanarmi. Massakkut siulliupput Angerlaq A. Olsen, Nuuk, taavalu Sorpa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, taavalu Ida Nielsen, Nuuk, massakkut siulliullutik ingerlaarput. Soorlu uku uiaatereersimasut. Naa. Tassa aakkua siulersortaasut Angerlaq A. Olsen soorluuna ilani kataamilaarai aamma. Tassa tulliullutik ingerlaartut Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, startnummer 76, aamma Ida Nielsen, startnummer 75, Nuumminngaanneersoq. Taakkua sanilerillutik angerlamik malinnipput. Tassa uiarfissaq soorlu qanilligaat. Aana Nuummiutoorlugu sukkulaaffippik avaqquppaat. Ingerlalluavillutik siulliit Angerlaq siulersortaalluni. Imaq parruffik aalalaannguarluni sukkanarunaq. Tassa aalalaannguartillugu mallit iluatsitaarlugit paarluni sukkanarnerusarpoq. Qatsungalluinnartuminngaanniit sukkanarnerusarpoq tassa mallinut ajatsillattaarluni. Soorluuna Angerlaq siuariartulaalaannguartoq. Aap, aakkua. Ingerlalluavillutik ingerlaarput. Aap, tassa Northside Nuup uiaqqammersimavaat Angerlaq. Angerlaq A. Olsen. Northside Nuup uiareersimavaa nummer 2-llunilu Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Nummer 3-llunilu 35-49 ukiullit Ida Nielsen Nuuk. Taakkua siulliorpasipput. Aap, tassa parruttut. Siulliit. Angerlaq A. Olsen. Nuumminngaanneersoq siulersortaavoq. Malitsigalugu. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Aakkua tassa parruttut ilai. Nuunnguaq ujarlugu ingerlaarput, tassani Sarfaq takuneqarsinnaavoq qaannamik sangutitsisaqattaartoq. Olsen, nummer 2-ulluni, Belinda Lange, Qaqortoq. Nummer 3-tut inissisimalluni, 35-949 ukiulinni peqataasoq, Ida Nielsen, Nuuk, Nuuk. Tassa siulersortaasut Angerlaq aammalu Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua siulerillutik ingerlaarput. Kaajallaffissamut uiagassanut ingerlaarlutik. Tassa assimi. Aap, tassa. Takusinnaavarput Saanap ataa. Nummer 4-lluni ingerlaarpoq. Malene Avaqqukkiartoraat. Amundsen, Nuuk. Kingullermi unammersuarnermi, qaannamut unammersuarnermi qajavissuartut inissinnikoq. Aakkua tassa parruttut siulliit Puttaqut Uiagassaq. Siulleq uiarfigivaa taavalu Puttaqut Uiagassaq aamma. Naak. Aap. Avasiakkut uiarlugu Puttaqut Uiagassaq aamma uiariarlugu aallarfiup tungaanut saattussaapput. Taavalu aamma parruffitsik tassa marloriartussaagamikku. Marloriarunikku apuuttussaapput, tassa Angerlaq massakkut uiarpoq. Taavalu aallarfiup tungaanut ingerlaalerluni. Aammalu Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aamma uiagassanik kingulleq uiarpaa. Tassa unammisut G-39 Aallarfiup tungaanut aallarlutik. Siulliullutik ingerlaarput, tassaalu Angerlaq A. Olsen massakkut kaajallalluni maanga ilummut ingerlaalerpoq. Nummer 2-ulluni Belinda Lange Qaqortoq. Taavalu pingajulluni Ida Nielsen Nuuk. 35-49 ukiulinni inissisimattuni kisianni unamminermi tassani 35-49 ukiulinni normu 1-itut inissisimalluni. Tassa erniinnannguaq nuisussaasapput maanngaanniit. Angerlaq A. Olsen. Tassa siulersortaavoq ingerlalluarpaseqalunilu. Normu 2-oqqasoq. Soorlumi katakkiartulaaraa. Aana normu 2-usoq. Aap, tassa. Angerlaq A. Olsen ingerlalluavilluni. Soorluuna suli siuariartortoq. Tassa eqqaamasakka malillugit Qaqortumi unammersuarnermi 2019-imi arnani qajartullammanngorpoq. Angerlaq eqqarsaatigigaluarakku taannaasoralugu kisianni taamaassimagunanngilaq eqqaalerpara Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq arnani qajartullammanngorpoq taamani 2019-imi. Pissanganassaaq ukioq manna kina arnani qajartullammanngussanersoq. Tassa unammissutit assigiinngitsut qulingiluaagamik. Tassa naatsumik parrunneq, takisumik parrunneq, maqittarlugu parrunneq, iligiiaarluni parrunneq. Kiisalu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq. Taavalu iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq. Tassani iligiit inuit pingasuusarput. Taavalu allunaariaqattaarneq. Aammalu saaqqusersorneq. Aamma unammissutaasarpoq tassa toraaineqqusaanneq aamma naakkiarneqqortusaanneq. Tassa unammissutit amerlalaaramik. Taamaattumik apeqqutaasarpoq unammissutit tamaasa ilaaffigisimanerlugit aammalu qanoq angusarissaartigisimaneq najoqqutaalluni tassa qajartullammanngorniat pointinik katersuisarput taamaasillutik. Tassa kingullermik Malene Amundsen qajartullammanngorpoq. Tassa apeqqutaagami soorlu saaqqusersornermi angusarissaarsimagaanni aammalu allunaariaqattaarnermut ilaasimagaanni aammalu angusarissaarsimagaanni taamatut qajartullammanngornissaq ilimanarnerusarluni. Tassa Angerlaq takutitsivoq paarnermut pikkorinnersaalluni, tassa ippassaq naatsumut ajugaangaatsiarpoq. Taavalu taava ullumikkut aamma takisumik parrunnermi siulliunissaa ajugaanissaa ilimanarluni. Ajugaassanersut. Ippassaq Belinda Lange aamma normu 2-unnikuuvoq. Taamaattumik qajartullammanngorniunnermut imminnut Angerlakkut unammisussaagunarput. Massakkut 19 minutsit ingerlareerput. Naammassippata inuusuttuaqqat 15-iniisillutik nukiullit taavalu 18-iniinnit nukiulinni peqataasussaapput angutit. Taakkua aallassapput arnat naammassereerpata ukua. Tassa startnummer 58 takusinnaavarput Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq. Malinnaalluavilluni. Aap, taava aana. Startnummer takusinnaannginnakku. Aana parnera ilisarisinnaavara tassaasoq Johanne P. Tobiassen. Tassa kattuffiup siulittaasortaava. Tassa arnani siullersaalluni siulittaasunngortoq. Nummer 2-tut inissisimaarpaluppoq Belinda Lange Qaqortoq. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen Nuuk. 35-49 ukiulinni siulittutut inissisimaarpaluppoq. Tassa block 17 ataatungaa tikippaat. Maanngaanniit nuiliivissapput. Tuangaak. Aajuna, Angerlaq A. Olsen nuivoq. T-34 ukiulinni peqataasoq, kinguatungaaniipporlu ungasippallaarnani Belinda Lange Qaqortoq. Imminnut ungasippallaanngillat tassami. Marloriartussaapput apuukkunik maanga aamma Nuukullaap nuanut ingerlaqqittussaapput, qanormita pisoqassaqaaq. Aap, tassa taama ingerlaannassaguni soorlu pissanganassasoq siulersortit arnani T-34 ukiulinni. Tassa malisungaannaramik Angerlaq A. Olsen aammalu Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq pissanganassaaq parrunnerup ingerlanerani nikittoqassanersoq. Ida Nielsen nuivoq maanngaanniit. Aap, tassa siulersortaasut avannarliit Nuunnguat eqqaaniittut Puttaqut uiariartulerpaat. Siulersortaasoq arnani inersimasuni peqataasoq. Tassa Angerlaq A. Olsen, 1978-imi inunngortoq. Siulersortaavoq. Tulliullunilu Belinda Lange. Pissanganaq. Aajungalu T-34 ukiulinni peqataasoq Malene Amundsen maanngaanniit nuivoq. 20.34 ukiulinni normu 3-tut inissisimalluni. Malina ukioq kingulleq imaluunniit unammersuarnermi qajartuttammanngornikuuvoq. Aana. Startnummer 95. Aamma inga. Malinap tunuatungaaniittoq kinamitaarana. Angerlap ainga. Tassa immaqa aana. Avannaarliup Nuunnguaq arlaatigut puttartortoqqaaniittoq uialerpaa. Ajutuulaarsimagaluarluni. Una. Ingerlaqqippoq. Umiatsiaat tungoortumik. Startnummer 95. Aana Angerlaqqaaq. Naarsimateqarpoq. Olsen. Saartormiut kinguaat. Puttaqut uiagassaq. Tassa uiarlugu. Qaarsorsuup. Sofia Rosa Jakobsen. Tungaanut puttaqut. Aamma uiariarlugu. Aallarfik saneqqullugu ingerlaqqissaaq. Taavalu tassa taanna parruffigilertik atoqqillugu uterunik. Tassa parrunneq naammassisussaavaat. Aap, tassa Angerlakkut Belintallu imerfissaq tikilerpaat. Aap. Sofia Rosap tunuaniippoq Johanna, 50-ininni 50 ukiulinni peqataasoq. Siulliulluni ingerlaarpoq. Tunuaniipporlu Frida. Aap, aajuna Angerlaq. 20.34 ukiulinni peqataasoq, 35-49 ukiulinni qinnuteqartuni 20.34 ukiulinni peqataavoq Angerlaq A. Olsen. Taavalu Belinda Lange, Qaqortoq, nummer 2-tut inissisimalluni 20.34 ukiulinni. Tassa parruffitsik una ataasiaqqittussaavaat, taamaammat pissanganalaarpoq qanoq ukua siuttuusut ingerlassanersut. Aajungalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen, Nuuk, siulliulluni ingerlaarpoq unammeqatimini. Kinguatungaaniipporlu Malina Amundsen, Nuuk, 20.34 ukiulinni peqataasoq nummer 3-tut inissisimalluni. Kinguatungaaniipporlu 35-49 ukiulinni peqataasoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, nummer 2-tut inissisimalluni. Kinguatungaaniipporlu 50-49 ukiulinni peqataasoq Johanne P. Tobiassen nummer 1-tut inissisimalluni. Aajungalu Frida Abelsen. Aamma Johanne tunuatungaaniippoq, aajungalu kaajallappoq Ida. Ida Nielsen, Nuuk. Tassa siulersortaasut Angerlaq A. Olsen aamma Belinda Lange. Aap, aana, Malene Amundsen, Nuuk. 20.34 ukiulinni aappassaarlutik parruffik ingerlallugu. Saanap ataata tungaanut ingerlaarput. Nuukullaap tungaanut. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, nummer 2-tut inissisimalluni unammeqatimini. Aana Nuumminngaanneersoq startnummer 58, Malene Amundsen. Tassa aappassaaneeraluttuarluni aallarpoq. Tassani angusarissaassaguni aammalu unammissutit allat angusarissaarfigissaguniit tassa qajartullammammi aamma inissisimalluarsinnaagami. Aanalu 50-59 ukiulinni peqataasoq Johanne P. Tobiassen siuttutut ingerlalluni. Kaajallalerpoq. Startnummer 76, Sofia Rose Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, aatsaannguaq takuarput. Tassa Angerlaq Olsen siulersartaajuarsinnarpoq kisianni malinneqarpoq. Malinneqarpoq soorluuna. Malinnittup. Kinguatungaaniipporlu nummer 61, tassaasoq. Tassa soorluuna qanilliartoraa. Nummer 61, Frida Abelsen, Qaqortoq. Kinguatungaaniippoq nummer 77, tassaasoq Nukannguaq Aara Johansen, Ilulissat. 35-49 ukiulinni nummer 3-tut inissisimalluni kaajallakkiartorpoq. Tassa ukua parruttut ataasiaq kaajallaqqissapput. Taakkua naammassippata angutit 15-inik 17-inik ukiullit, 18-19-inik ukiullit aallarumaarput ukua naammassippata. 20-inik 34-nik ukiulinni peqataasoq Tanja Olsvig uniinnarsimavoq. Taavalu aajuna nummer 59. Nummer 59 tassaavoq Karen Maria Jensen, Ilulissat, 20-inik 34-nik ukiulinni peqataasoq. Nummer 4-lluni inissisimasoq aajuna Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, 35-inik 49-nik ukiulinni nummer 3-lluni ingerlaartoq, 4-lluni ingerlaartoq. Jumpit. Aap, tassa ullumikkut unammisut 20-inik 34-nik ukiullit, taavalu 35-inik 49-nik ukiullit, 50-inik 59-nik ukiullit, 60-inik qummut ukiullit, kaajallalluni kingulleq aajuna. Taakkua naammassippata 15-inik 17-inik ukiullit, 18-19-inik ukiullit, angutit pisussaapput, taamaammat sivisujunnaarpoq aallarnissaannut. Taamaasilluta aana nummer 57. Tassaasoq Pia Jensen, Ilulissat. Kaajallappoq. Jumpita. Hansi ikilerunarpoq. Aap, taakkua 20-inik 34-nik ukiullit, taavalu 35-inik 49-nik ukiullit, 50-inik 59-nik ukiullit, 60-inik qummut ukiullit, naammassippata 15-inik 17-inik ukiullit, taavalu 18-inik 19-inik ukiullit, angutit pisussaapput ukuusut. Ukuusut Sinni Tobiassen, Nuuk, Kuluk J. Poulsen, Nuuk, Angaju Geisler, Ilulissat, Nuka Geisler, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, Annguaq Fly, Nuuk, taavalu 18-19-inik ukiulinni peqataassapput Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Mikisuluk J. Poulsen Nuuk, taakkua aallassaapput uku naammassippata. Aajuna, Tanja Olsvig apuutilerpaat. Ilaasa ikioriarunikku. Aap, tassa Noorli Inuunnguaq tikippaat. Nuunnguaq tullerivaa. Ilerrit Nuup, Akulliit Nuunnguaq, Nuukullak. Aatsaannaq taajukkakka piareersartuugunik. Ukua unammisut sivisuinnarpoq. 13, 17, 18, 19. Aap, taamaalillutik 20-34 ukiulinni peqataasut. Nuukullak nuanit uiassat ujarpaat utimut aallartik. Tassaasut Angerlaq A. Olsen Nuuk taavalu Belinda Lange Qaqortoq imminnut qanittunnguullutik ingerlaarput, apuukkiartortussaassapput imminnut ungasippallaarnatik. Aap, tassa pissanganarluinnarpoq. Uku siulersortit qanoq ingerlanersut, utimut qanoq sukataartigissanersut. Tassa ilaannikkut parruttut nukitik sipaartaramikkit, taava naggataanut apuukkiartornissamut toqqorlugit, taava apuukkiartuleraangamik tamaviat apuukkiartortarlutik. Takussavarput uani qanoq pisoqassanersoq. Tassa Angerlaq A. Olsen siuarsimavoq imaluunniit suli siuttuuvoq. Taava tassa pissanganassaaq Belinda qanoq periassanersoq parrunnerup naalernerani. Aana soorlumi angunissaa merserilaalersimagaa paarneratigut. Takussavarput qanilliartussaneraa. Tassa Angerlaq soorluuna siuarsimasoq Angerlap tungaanut. Tassa apuukkiartorfissap tungaanut. Aap, tassa paartut imminnut naapipput, ilai apuukkiartortut, ilai uiarfissaq kingullermi uiariartortoq. Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq siulersortaajuarsinnarpoq. Taavalu tassa Nuunnguaq attungajavillugu aana avaqquppaa. Paarluataavilluni. Malunnarpoq aamma paarneratigut nukissaqarluartoq suli. Immaqa malinnitsinni ungasilliimilaariarmat eqqissisimanerulluni paarpoq. Kisianni Tassa Belinda qanilliartussappat qanoq pisoqassanersoq pissanganarpoq suli. Noorliit Nuunnguut uiarpaat tassa maanngaanniit erniinnannguisussaassapput. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Abelsen Nuuk, Ilerrit Nuup uiarpaluppaa. Tassani siuttuupput Angerlaq A. Olsen Nuuk, Belinda Lange, Qaqortoq, Malene Amundsen, Nuuk, taavalu 35-49 ukiulinni siulliulluni Ida Abelsen Nielsen, Ida Nielsen, Nuuk, nummer 3, 2-tullu inissisimalluni Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, nummer 3-ulluni Nukannguaq Aura Johansen, Ilulissat, nummer 3-tut inissisimavoq 35-49 ukiulinni. Tassa taakkua naammassippata angutit 15-17 ukiullit taavalu 18-19 ukiullit aallaqatigiittussaapput angutit. Ukua naammassippata aallartussaapput. Taakkulu pereerpata 20-niit qummut angutit kingulliujumaarput. Aap, tassa siulliit imminnut nikingalaarput. Angerlaq soorluuna 35-49 ukiulinni siuariartulaartoq. Ida Nielsen, Noorli Nuunnguat, ujarpaluppaa. Aap. Tassa massakkut Angerlap siulersortaalluni aana soorluuna anersaalaannguarnersoq. Nummer 2-tullu inissisimalluni Belinda Lange, Qaqortoq. Nummer 3-tut inissisimavoq Malene Amundsen, Nuuk. Taavalu 35-49 ukiulinni peqataasut uani siulliuvoq Ida Nielsen, Nuuk. Nummer 2-ulluni Sorpa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 3-tullu inissisimalluni Nukannguaq Aura Johansen, Ilulissat. Erniinnaq nuiliissarput aajuna umiatsiaq siuttuusartoq nuivoq maanngaanniit. Erniinnannguarlu nuisussaassapput siuttuusut. Tassa startnummer 60. Belinda Lange, aana siulersortaasumut malinnaalluni ingerlaarpoq. Aana siulersortaasoq siuttuusoq eqqissilluni soorlu tassa Malene Amundsen, ingerlaartoq. Nummer 3-tut inissisimasoq, Noorli Nuup ujarpaa. Aajunalu siulliulluni ingerlaartoq Angerlaq A. Olsen, Nuuk, 20-34 ukiulinni peqataavoq. 35-49 ukiulinni peqataajussagaluarluni qinnuteqarnikuuvoq 20-34 ukiulinni unammerusulluni. Taamaattorli ilani katangaatsiarsimavai. Kinguatungaaniippoq Belinda Lange, Qaqortoq. Nummer 2-tut inissisimalluni takisuumut paarrunnermi. Aap, Angerlaq eqqissivilluni apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Tassa malunnarpoq paarneratigut soorlu sungiussisimalluartoq, sungiusarsimasoq aamma. Tassa Angerlaq A. Olsen, Belindalu, Belinda Lange, imminnut ungasippallaanngillat. 20-34 ukiulinni. Siuttut marluk. Tassa ukua unammisut marloriarlutik kaajallareerput. Apuuffissamullu apuukkiartortussaallutik. Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Siulliulluni ingerlaarpoq kinguatunginnguanilu Filita Lange. Imminnut ungasippallaanngillat. Tassa ukua 20-34 ukiulinni qaartullammanngorniunnermi imminnut pointinik katersisarput angusartik ullormut apeqqutaalluni. Assersuutigalugu normu etsinngorsimaguni 21 pointinik pisarpoq, normu toonngortorlu 18 pointit. Taakkua unammersuarnermi katinnerani qaartullammanngortoqartarpoq. Aap, tassa. Angerlaq A. Olsen. Uiarfissaq kingulleq. Aajungalu 35-49 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen, Nuuk, nuivoq aamma 35-49 ukiulinni normu etsitut inissisimalluni. Ukua arnat 20-34. Aap, Angerlap uiagassaq Puttaqut kingulleq uiarpaa apuuffissamullu ingerlalluni. Kinguatungaaniipporlu Belinda Lange Qaqortoq. Taamaalilluni arnani 20-34 ukiulinni imaluunniit arnani ullumikkut unammisuni inersimasuni siulliulluni apuukkiartorpoq Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Takisuumut saqqummermi 20-34 ukiulinni ajugaassalluni apuutilerpoq Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Aap, arnani inersimasuni nunatsinni pissartanngorpoq Angerlaq A. Olsen, Nuumminngaanneersoq, malinnagillugu startnummer 60. Tassa Belinda Lange, Qaqortuminngaanneersoq, nummer 2-nngorluni tikippoq. Tassa Angerlaq aamma ippassaq naatsumik parrunnermi ajugaavoq. Pissanganarpoq kina nummer 3-ussanersoq, ilimanarpoq. Immaqa taama ingerlaannassaguni Malene Amundsen. Tassa taamaalilluni qajartullammanngorniarnermi pointit naligiinnerusarput taama pisoqartillugu. Unammersuarnermi 35-49 ukiulinni. Peqataalluni. Taavalu ukua 20-34 ukiulinni. Ajugaasoq 54 minutsit 24 sekundillu atorsimavai. Nummer 2-nngortorlu 54 minutsit 37 sekundit atorsimavai. Aajungalu Ida Nielsen, Avannarliup Noah, Puttaqut uiarpaa. Tassa ukua naammassippata 15-ini 17-ini ukiullit, 18-19-ini ukiullit angutit pisussaapput, taamaammat piareersimaqquneqarput. Aap, tassa. 35-49 ukiulinni nummer 1-iugaluttuarluni tikikkiartorpoq Ida Nielsen. Startnummer 75. Tassa Ida Nielsenip Puttaqut uiaasaq kingulleq uiarpaa apuuffimmullu paarluagilluni apuukkiartorluni. 35-49 ukiulinni nummer 1-itut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Ida Nielsen ukioq manna aatsaat qaartortalerpoq. Taamaammat 35-49 ukiulinni ajugaalluni apuuppoq. Ida Nielsen. Aap, Ida Nielsen. Nuumminngaanneersoq taamaalilluni arnani utoqqasaani 35-49 ukiulinni pissartanngorpoq. Tassa aaqqissuisuni tusaasinnaavara aatsaanngooq ukioq manna aallartittoq. Aap, arnani inersimasuni 20-34 ukiulinni nummer 3-ugaluttuarluni apuukkiartorpoq, apuuffissamik qanilliartorpoq. Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq. Aana 57, tassa Pia Jensen. Aanalu Malene Amundsen. Malinallu aajuna. Avannaarliup Nuummua. Qullaqut uiartulerpaa. 35-49 ukiulinni peqataasoq sorpa. Sofia Rosa Jakobsen. Nummer 2-tut inissisimalluni ingerlaarpoq. Aap, tassa Malene Amundsenip Puttaqut uiagassaq Avannarliit Nuunnguata eqqaaniittoq uiarpaa. Taavalu uiagassaq kingulleq tassa uiariarlugu apuuffimmut apuuttussaalluni. Tassa taamaalilluni arnani tuukkannanniorluni takisuumik paarrunnermi nummer 3-nngortussaalluni. Nummer 3-tut inissisimalluni ingerlaarpoq. Kinguatungaaniipporlu. Frida Abelsen Qaqortoq, 20-34 ukiulinni peqataasoq nummer 4-lluni ingerlaarpoq. Tassa umiatsiaq tassaniittoq tassa imertitsisartuuvoq. Tassa kaajallannermi imerusuttut tassunga imeriartortarput. Malene kingullermi unammersuarnermi qajartullammattut inissinnikuuvoq. Malinallu atuarsivoq intimit. 20-34 ukiulinni nummer 3-tut inissilluni apuuppoq Malene Amundsen. Aap, tassa Malene Amundsen kingullermi unammersuarnermi qajartullammanngortoq nummer 3-ulluni apuuppoq takisuumut paarrunnermi. Apuukkiartorpoq. Kinguatungaaniipporlu 50-ini 59 ukiulinni peqataasoq Johanne P. Tobiassen nummer 1-tut inissisimalluni. 76 tassa Sofia Rose Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa arnani utoqqasaani 35-49 ukiulinni. Johansen Ilulissat nummer 3-nngortussaalluni apuukkiartorpoq. Aap, tassalu Sofia Rose Jakobsen apuuppoq. Aana 84, Johanne P. Tobiassen apuuppoq. Tulleriinnarlugu startnummer 77, tassa Nukannguaq Aava Johansen Ilulissat. Nukannguaq Aava Johansen 35-49 ukiulinni nummer 3-nngorluni apuuppoq. Taava takusinnaasatut aana startnummer 61. Tassaasoq Frida Abelsen Qaqortoq. Tassa apuuffissaminut qanilliartortoq. Startnummer 61. Frida. Aap. 20-34. Frida Abelsen, Qaqortoq. Frida Abelsen, Qaqortoq. Eqqissiivilluni Puttaqut Ujaassi kingulleq. Ujarpaa apuuffimmullu apuukkiartorluni. Startnummer 61. Frida Abelsen, Qaqortoq, nummer 4-nngorluni, aana, 20-34 ukiulinni apuuppoq. Aap, Frida Abelsen Qaqortuminngaanneersoq. Taamaalilluni nummer 4-nngorpoq. Arnat inersimasut 20-34 ukiullit takisuumut paarrunneranni. Taava tassa paarruttut kingulliit apuunnissaat utaqqerujoorparput, aanalu Avannarliit Nuunnguaq avaqqullugu Puttaqummut Ujagassamut qanilliartorpoq. Aap, aamma kingorna tunginnguani. Aakkua Ujarput, kinamigooq sangulluarneq. Aap, tassa startnummer 59. Tassaasoq Karen Marie Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 5-iussasoq soorlu. Aap, aajuna. Karen Marie Jensen, Ilulissat. 20-34 ukiulinni peqataasoq. Nummer 5-inngussalluni. Apuukkiartorpoq, kinguatungaaniipporlu 35-ni-49 ukiulinni peqataasoq. Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Nummer 4-tut inississalluni. Aap, Karen Marie Jensen, Ilulissat. Karen Marie aamma tassa meeraallunili unammeqataajuartarnikuuvoq. Nummer 62 sukataarpoq. Tassaasoq Aminnguaq Mathiussen. Apuunniutilerput. Apuuteqatigiillugu nangajapput. Apuuteqqaanniipput. Aappaa 35-ni-49 ukiullit peqataasoq nummer 4-nngorluni Aminnguaq Mathiussen. Nuuk nummer 4-tut inissippoq Karen Marie Jensen. Ilulissat nummer 5-nngorluni 20-34 ukiulinni peqataavoq. Aajungalu kingulleq. Aap, tassa apuuttussat kingulliit utaqqerujoorpagut naak Pia Jensen. Tassa takisuup arrunneq ullumikkut ingerlanneqarpoq. Arnat parrutereermata, imaluunniit arnat parrutereerpata tullinnguutissapput angutit inuusuttut nukarliit 15-inik 17-inik ukiullit taavalu angajulliit 18-inik 19-inik ukiullit.